Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro riyan kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time halay sa Pag-asa, alas 5:06 nin pagkahapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan Newsbase, Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Inutuntaan dispatchos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Go ahead na. Sa papakusugon kan UWAS PNP sa pamamayo ni Police Major Jason Ray Florin bilang hepe digdi sa nasabing Banwaanan kampanya, programa asin operasyon kontra sa droga digdi sa Banwaan kan UWAS. Ini matapos na bakuna karaw-karaw may dayo na naglalawag digdi para magnegosyo. Nini pinagbabawal na bulong maray nga ni naataban na monitor tulos kan mga ahentes kan PNP resulta arestado ang suspect na taga-Pasay ang kantidad kan epektos Shabu 3.4 million pesos. Sa ngunyan nakatala na ining sangatan in kaso kan UWAS PNP mantang sa arog kay ning insyon talagang kaipuhan mag-double time anin isperso ang mga operatibas sa mga operasyon kontra droga sa pagsabing dakulang play na ani pigpapalusot pasiring digdi sa mga lokalidad arog digdi sa Banwaan kan UWAS Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto dagdagan tapan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya ang report ni Angel. Angel, go ahead. O minabot na sa 222 sa mga katawo nga nadakop kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na naghabas ng kuryente asin nagkaigwan ni violasyon sa Republic Act number 7832 o ang Anti-Beverage Act sa asin ana na endorso na maini sa National Bureau of Investigation o NBI Bicol. Siyon kay Ange Galero, anhali sa branch 1 o nasa primer distrito kan Albay ay may pinakalangkaw na nadakop sa nasabing violasyon kung sino minabot ini sa 125. Sinundan na kana branch 3 o sa tercer distrito kan Albay na may 50 nga nadakop asin 47 naman anhali sa branch 2 sa segundo distrito. Ipapagarumdom ni Galero sa gabos ng mga miyembros konsumidores sa ipagpakiaraman ang mga materyales kan kooperatiba na pigagamit sa pagsupply ng kuryente dahil sa mga pagsinda sa nasabing violasyon asin na posibleng mapreso kung dahil makapagbayad kana penalidad na ipiga pataw digdi. Dagdag na bareta, Inzo Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, maabot sa 10 katawo ang nagkagaradan sa landslide sa barangay Gisad, Surong, Baguio City, susog sa Baguio City Public Information Office. Sigon sa Baguio PIO, na-recover na ang gabos na 13 individual na natahuban ka nagrampahog na daga bandang alas 2:40 nin maagahon kung sain tulo sa mga biktima ang nailigtas nin buhay. Kaibanan sa mga nagadan ang 5 estudyante susog sa Departamento ng Edukasyon. Magigirumduman na nangyari ang pagrampahog kan daga kan banggi kan Agosto 9 matapos ang 8 aldaw na padagos na pag-uuran sa Cordillera Administrative Region. Mientras tanto nangapudan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga lokal na gobyerno na mas pakusugon ang kampanya para sa matanos na pagtapok nin basura tanganing maibitaran ang mga matinding pagbaha.
Kasunod ini kan ipinag-report sa presidente na ang pagbara kan mga basura sa mga agihan kan tubig ang saro sa mga kausa kun kaya naka-eksperyensya nin matinding pagbaha sa nagkapirang lugares sa Metro Manila, partikular na sa Las Piñas City asin Parañaque City. Segun kay Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro, dapat whole of nation approach ang ipautob kan mga LGUs tanganing maibitaran ang pagtapok nin basura asin ang pagbabaha. Sinabi pa ni Castro na dapat magtabangan ang mga opisyales de barangay asin mga residentes para sa responsableng pagtapok nin basura dahilan takon ipapautob ang kawaran ng disiplina mabalik sa komunidad ang mga tinapok na tonelalang basura. Mientras tanto, mauot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagibuhon na prioridad ang kamugtakan asin salud kan mga namamanuan. Ini ang marching order kan Presidente kay bagong Health Secretary Dr. Edwin Mercado matapos idesignar ini sa binakanting pwesto ni dating Health Secretary Jose Pujalte. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro, tiwalang presidente na kaya ni Mercadong maipautob ang mga bagong mandato asin responsibilidad kan Departamento de Salud dahilan ta siya ang nagtindog na presidente asin Chief Executive Officer kan PhilHealth asin aram niya ang mauot kan presidente sa mga namamanwaan. Uminabot na sa sobra sa 135 milyones de pesos ang kabilugan na kantidad kan danyo sa pagkalugi sa sektor kan agrikultura dahilan sa mga bagyong Maymay, Luis asin an Habagat. Basado sa Departamento de Agrikultura, sobra sa 4,000 na hektaryas ning agricultural areas sa Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa asin Western Visayas ang naafektaran kan kalamidad. Pinakang dakula ang danyo sa paroy kasunod ang mais, high value crops, livestock asin poultry, pati mga pasilidad sa irigasyon, makinarya asin kagamitan. Pigkakarkulong sobra sa 4,000 na metriko tonelada nin agricultural produce ang nawara dahil sa mga kalamidad. Katakod kaini ipinag-orde ni Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. ang tulos na tabang sa sobra sa 6,000 na mga paraong mahali sa nasabing mga lugares na apektado kan bagyo asin Habagat. Sinabi niyang kasado na ang sobra sa 106 milyones de pesos na kantidad nin agricultural inputs arog kan mga banhi nin bagas, mais asin mga gugulayon tanganing i-distribuir sa mga regional field offices kan Departamento de Agrikultura. Nagtagama maning insurance credit support para makabangon ang mga paraoma. Mientras tanto, ipinahayag kan Embahada kan Pilipinas sa Colombia na ligtas ang mga Pilipino sa nasabing nasyon matapos ang magnitude na 7.4 linog. Base sa mga Filipino community sa nasabing nasyon, dining na report na naggadan o nalugadan sa insidente. Sigun man kay Consul Judy Razon, igwasan na ning sarong Pilipino asin familia kaini ang nasa evacuation area matapos magsapar ning danyos an sa indang pinagdadagusan na apartment building. Matatanda na tuminama ang epicenter kan makusog na linog sa San Jose del Parmal sa Choco na namatean sa iba man na parte kan nasyon. Dagdag pa kan opisyal na sangunyan, bukas ang komunikasyones kan embahada para tulos na umaksyon kung may mga Pilipino na naghagad nin anuman na klaseng asistensya. Pinag-abisuan man ni Consul Judy ang mga Pilipino sa Colombia na mantinero na naka-alerto dahil maski tapos na ang makusog na paglinog, dahil pa sigurado kung magkakaiguan nin mga makusog pang aftershocks. Mabultaan detalyas kan mga bareta, pagkalis kan nagkapirang pagirumdom. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro.
I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DZGB Barreta. Alas 5. Diretso kita kan mga istorya sa lado nasyonal na i-turn over na kan Department of Budget and Management sa House of Representatives ang proponidong 2027 National Expenditure Program o NEP ngunya na Martes, Agosto 11. Maabot sa 7.2 trilyones de pesos ang budget na masalangkaw ng 6% sa dating 6.793 trilyones de pesos na national budget ngunya na taon 2026. Ang basic education ang may pinakang dakulang alokasyon na minaabot sa sobra sa 900 bilyones de pesos. Pinagsundan ini kan DPWH na igo ng sobra sa 440 bilyones de pesos, DOH sobra sa 300 bilyones de pesos, as in DILG na igo ng alokadong sobra sa 300 bilyones de pesos. Mientras tanto, nasa 107.4 bilyones de pesos ang nakatagama para sa mga flood control projects sa proponidong 2027 National Expenditure Program sigun sa Department of Budget and Management, partikular sigun kay Secretary Kim De Leon. Sobra sa 19 bilyones de pesos ang para sa capital outlay na kasabay sa ongoing foreign assisted projects. Nagbusol man ang MMDA ning sobra sa 3 bilyones de pesos na flood control program. Segun kay Secretary De Leon, igwang nakalatag na safeguards para masiguro na properly identified ang proyekto asin bako ini ghost flood control projects. Ipapautob ang mas mahigpit na monitoring sa pagikan Compass asin DPWH Transparency Portal. Mientras tanto, tinauan ni doon ni House Prosecutor asin Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na imbento fake news asin kautikan ang aligasyones ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na may House Impeachment Prosecutors na igwa ni budget insertions. Agyat ni Ridon kay Magalong pangaranan kung sisa and pigasabi kay ning House Prosecutors na may insertions. Paliwanag ni Ridon ang presenteng pigpapautob na 2026 General Appropriations Act ang tinangkasan asin pinagbawalan na mabugtakan ng congressional insertions. Sigun kay Ridon, ang ehekutibo ang may kapangyarihan sa nilalaman o kaya piglalaog kan National Expenditure Program para sa taon 2027 na isinupitir sa House of Representatives.
Punto ni Ridon, daipang pigigibong deliberasyones ang Kongreso para sa 2027 national budget, asin daipang pagdangog na pipaapod ang House Committee on Appropriations manungudigdi. Nagtutubod si Ridon ang mga aligasyones ni Magalong ang kapareho kan sayang akusasyon sa 67 kongresistas na kasabwat sa flood control skandal alagad ni Saro dai siyang napangaranan. Mientras tanto, ipinahayag ni House Prosecution Counsel Attorney Lorna Kapunan sa impeachment trial o kaya sa impeachment court na na-Indian sinda kan defense team makalis baliwalaon ang nasabing mensahe asin magpalyar na magpahiling ka nakalis na Huwebes asin Biyernes ngani na ikumpara ang acknowledgement receipts katakod kan misuse of confidential funds kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Sa sayang manifestasyon sa ika-14 aldaw kan pagdangog kan impeachment trial, sinabi ni Abogada Kapunan na nagpapahiwatig ini nin bad faith hale sa lado kan depensa. Sigun pa sa pribadong prosekutor, idinahilan subuot kan ibong nalado na kulang sinda sa mga abogados asin warang bastanteng oras nga ina sunudon ang kasuguan ni Trial Presiding Officer Francis Escudero. Dagdag pa ni Atty. Kapunan na nagpadaranin mensahe an sa indang lado kan Miyerkules nga haputon ko na rin pwede na maghirilingan ang duwang lado para sa stipulations kan nasabing mga dokumentos. Tinaawan doon ni COA Confidential Funds Audit Office o COA ICFAO auditor as in prosecution witness na si Zailin Del Campo na day pwedeng gamiton para sa reimbursement ang pundukan confidential funds. Nahapot ni Presiding Officer Chis Escudero si Del Campo manungudigdi matapos ipunto kan testigo na base sa letter response kan opisina kan Vice Presidente may mga aktibidades ini poon Disyembre 13 sundo 18 kan taon 2022 mantang Disyembre 21 pa ini nag-encash ni cheque para sa confidential funds. Na-monitor kan Puwersas Armadas kan Pilipinas ang nasa 18 Chinese vessels sa apat na maritime features sa West Philippine Sea sa nakalis na semana Agosto 4 sundo Giz. Nahiling ang 8 Chinese Coast Guard vessels sa Ayungin Shoal asin 7 Chinese Coast Guard vessels pati na sarong People's Liberation Army Navy ships sa Baho de Masinloc. Mientras tanto nahiling man ang tigsararong Chinese Coast Guard vessel sa Escoda Shoal asin Pag-asa Island. Siniguro man kang Puwersas Armadas na padagos ang pagbantay ninda sa teritoryo kang nasyon asin soberanya basado sa international law asin sa kamautan na mamantinir ang katrangkiluhan asin kakusugan sa rehiyon. Sa iba pang mga bareta, nagpahayaga nin suporta sinda Senador J.V. Ejercito asin Senador Francis Chis Escudero sa pagpili kay Dr. Edwin Mercado bilang bagong sekretaryo kan Departamento de Salud asin kay Dr. Beverly Ho bilang bagong presidente asin Chief Executive Officer kan Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Kumpiyado si Ejercito na magagamit ni Mercado ang sa iyang mahalagang kaaraman asin eksperyensya bilang sarong doktor asin healthcare executive sa DOH sa panahon na kaipuhan ibusol ang mas pang reforma sa sektor nin salud. Ikinaugmaman ni Ejercito ang pagpili kay Ho sa PhilHealth na sigun sa iya nakatrabaho na niya kaito sa pagbilog kan Universal Healthcare Law kung saan siya ang author asin ipinag-sponsor sa Senado. Sinabi ni Ejercito na dakul pang dapat nagibuhon kay puan pahiwason ng zero billing policy o kaya zero balance billing mapagayon ang PhilHealth packages kasabay sa partisipasyon o kaya kasabay ang partisipasyon kan PhilHealth sa hospital bills asin pagbababa kan out-of-pocket expenses.
Sa pagkakadesignar kida merkado asinho sa duwang importanteng institusyones, naglalaom si Ersito na magakamtan ang kamautan kan UHC o Universal Healthcare Program sa pagikan pagtaon hindi kalidad asin abot kayang serbisyong pangsalud para sa gabos ng mga Pilipino. Kumpiyado man si Escudero na makatrabaho sina merkado asinho sa plano nindang magkondukta ning review kan Universal Healthcare Implementation mantang paharanina ini sa ikasampulong taon kan implementasyon. Ultimong detalyes kan Barreta, pinatawan kan Department of Labor and Employment si resigned Ateneo Blue Eagles head coach Tab Baldwin asin Ateneo de Manila University o ADMU dahil sa pagbalgar may koneksyon sa work permit. Sa desisyon na ipinaluwas kan DOLE, ipinagdeklarar na administratively liable sinda Baldwin asin ang Ateneo de Manila University sa magkasiblag na pagbalgar sa Artikulo 40 kan Labor Code kan Pilipinas may koneksyon sa Alien Employment Permit o AEP. Pipagbayad sinda Baldwin asin ang Ateneo de Manila University ning tig 10,000 pesos dahil sa pagpalyar na makakuanin kinakaipuhan na AEP. Afer kaini pinatawan si Baldwin asin at ang Ateneo de Manila University nin 4.9 milyones de pesos na multa na sa indang paninimbagan dahilan sa pagpalyar na makakuha ning Certificate of Exemption o COE. Susog sa DOLE poon Pebrero 10, 2025 sagkod sa sayang pagdemitir bilang head coach kan Hunyo 15, 2026. Ipinagrekomendar man kan DOLE sa Bureau of Immigration ang pagkondusir nin summary deportation proceedings laban kay Tab Baldwin. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela si Jan Matthew Baliran, Nicole Ann Gloriani, ang Mega Force Patrol pading nalbaldo sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahin na hapon. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming